Salam alaikum, bonjour les amis, bonjour les abonnés et bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. Je vous fais une petite vidéo pour parler du mouvement populaire Al-Hirak في الجزائر اللي راهو صاري في بلادنا اليوم. Donc pareil comme tous les vendredis, الشعب خرج en masse sur Alger Centre, sur les grandes villes, même les petites villes, même des toutes petites villes, tu as 50 000 âmes, 60 000 âmes, les gens ont fait des sittings, ou derrière aussi des manifestations. Donc le mouvement reste pacifiste, les Yomina Hada, alhamdoulilah, où Chab a modifié les slogans, où le Hirak Mazalisir, qui m'a en très très bonne voie. Inch'Allah, Rabbi kun ma'ana wa wafaq nas hadouma, surtout nas qui sont au plus près de l'action, les Rafi Bled. Alors, on est de tout cœur. Jazair Bledna, Jazair na gagne salou fiha, que ce soit à l'intérieur ou à l'extérieur. Rabbi jib khal Bledna, Inch'Allah. Donc, l'yom, jina nahadro ala les derniers rebondissements, les dernières nouvelles, les derniers changements, et puis ce qui s'est passé, on va dire, les dernières 24 heures. Quelques mouvements ces derniers temps. Directeur de la chaîne télévisée Hadik Shorouk, apparemment ou hier soir, je crois, DRS. Le DSS, c'est plus le DRS. Apparemment sur ce qu'il a dit, sur ce qu'il a révélé sur des hommes d'affaires algériens ou quelques responsables. Qu'est-ce qu'il y a eu comme nouveau aussi? Donc il y a eu ça. Apparemment, il y a des rumeurs sur internet. Il y a des hommes d'affaires algériens où une centaine de personnalités les passeports diplomatiques. Il y a des rumeurs aussi que les avions ont été cloués au sol. Des directives ou les banques pour bloquer leurs comptes et éviter qu'ils détournent de l'argent ou des fiches d'interdiction du quitte du territoire, aussi la PAF, la douane ou Haras al-Houdoud, comme tu vois sur internet, qui m'a sur internet. Donc, personnellement, je me réjouis des décisions si elles sont vraies, parce qu'il n'y a eu rien d'officiel, mais c'est des rumeurs qui circulent. Ida Sah, je me réjouis personnellement. En ce qui concerne le directeur Tachorok, il a fait même une petite interview sur sa chaîne où il a expliqué qui fait pour moi perso, c'est une mascarade. C'est une mascarade, Hadi, soi-disant, à la Sabi. Personnellement, راني وليد حيدر على بالكم الناس اللي كانوا يروحوا يدخلوا العنطر بكري. هادي عنطره ولات كي القهوه الناس يرفدوهم يديوهم الصباح ويطلقوهم لابخي-ميدي. جو كومبرون با وعلاه رفدوه تحقيق وعلاه طلق. جو يعني j'arrive pas à comprendre le sens تاع la garde à vue هاديه تاع quelques heures من بعد لابخي-ميدي طلقوه. ما فهمناش. c'est-à-dire كيما يقول لك زمان كي كان واحد الوقت كي كان ديال يرفد ما يزيدوش يشوفوك الناس خبارك pendant quelques temps. Donc pour moi c'est une mascarade pour lui donner une crédibilité, c'est-à-dire باش الناس يقولوا tiens comme les autres راهم رفدوه راهم اتهموه. Il y a des gens au système qui essayent de manipuler et de كيما يقول لك de persécuter هاد les gens هادوما يعني les patrons تاع les groupes de presse باش غدوه كيطلقوه ويسرد لنا معلومات يعطينا des infos. On va dire voilà, il est effectivement contre l'Aïsabo, contre le système. Meskin هو aussi مدارين يرفدوه يطلقوه. Donc pour moi c'est pour lui acheter une crédibilité, c'est-à-dire pour lui offrir une crédibilité. Je vois pas l'intérêt. يعني إنسان ترفدو, tu lui reproches des choses, tu te rends quelques heures après par un des services les plus puissants في بلادنا. c'est pas des guignols. هاد الناس هادو ما يرفدوك يطلقوك يهضر معاك 5 دقائق قال لهم قصروا معايا منا وعلاه tu as dit ça. Allez, salam alaikum, au revoir. Il y a de la manip derrière, il y a de la manipulation. Il y a quelque chose derrière l'épisode là. Pour le reste, qui m'appelle comme les passeports confisqués et tout ça, j'espère que c'est vrai, parce que si c'est vrai, je répète,
C'est une très bonne nouvelle. Si ce n'est pas vrai, c'est le temps qui nous dira. نشوفهم est-ce que effectivement هربوا ولا ما هربوش هاد الغاشي هادو. Est-ce que راحوا ولا ما راحوش. إذا ما راحوش راني غلط, c'est-à-dire ça a été effectivement fait وبارك الله فيه. Si c'est القايد وإنسان واحد آخر qui a pris cette décision. Si إذا نسمعوا dans quelques temps ولا quelques mois طلعوا كاع واحد راه في قطر واحد راه في لا سويس راه واحد راه في l'Émirat Arabes Unis parce que pour moi c'est les mêmes pays قطر على الإمارات ومنا هادو كاع بلدان واحدة هادو السياسة واحدة ils convergent tous vers un but unique. Il y a des gens ils m'ont dit oui قطر والإمارات c'est kiff kiff جدهم kiff kiff. قلت لكم j'ai fait une vidéo comme c'est des cousins les monarques هادو c'est des cousins ils sont bâtis dans ils sont de la même trempe ils sont du même sang. Les ex-monarchies, les Laurence d'Arabie ou l'Angleterre à l'époque. Donc c'est جدهم واحد راسها وحده. تهضر لي على الامارات تهضر على دبي على قطر على ابو ظبي جدهم واحد. C'est la même merde حاشاكم وحاشا قدركم. Donc malgré mon respect le peuple يعني نهضر على les monarques تاعهم. Donc هذه كما قلت لكم mais comme je le dis toujours c'est le temps qui nous dira. C'est-à-dire تقدروا تقولوا لي il y a des rumeurs qui circulent ولا حوايج صراو. Pour l'instant الوقت هو اللي يعطينا كاع الصح. كما قلت لكم الوقت يخدم التاريخ. الوقت هو اللي يكتب التاريخ ماشي التاريخ يكتب الوقت. الوقت هو يقول لكم effectivement صرات هذيك الحادثه ولا ما صراتش. دوك نشوفوهم اذا كاش نهار شفناهم تحاسبوا ودخلوا للشرع و effectivement ils ont pas quitté l'Algérie où leurs biens ont été récupérés. يا خويا نتحي لك يا القايد si c'est toi qui as pris la décision. Et si il n'en est rien. يعني pour nous endormir. Ça fait partie d'un plan qui met des lecteurs tachorok ou la force. C'est de la com. C'est de la com que vous essayez de nous vendre. C'est de l'anesthésie pour nous anesthésier faire la phase هذه. On bat ça se calme un peu. احكم الطياره وجات كريفي وعطيها. Ça veut dire que c'était pour nous manipuler. Donc هذه c'est le temps. إذا راني غلط ولا راني على صواب الوقت اللي كذبني ولا يعطيني حق. La rumeur comme quoi la famille Bouteflika راح effectivement تروح لقطر ولا الإمارات هذه c'est en train de se confirmer petit à petit. يعني pareil قلتها لكم في certaines vidéos il y a déjà quelques temps. قلت لكم يعني ils ont rencontré où il y a eu même des mouvements ou des visites non officielles d'Erham Saïd avec les ambassadeurs maintenant même sur place. Hadi pareil c'est le temps. Donc Hadi est-ce que c'est vrai ou c'est pas vrai. Le mouvement continue dans la paix, le calme et la sérénité. Alhamdoulilah. Comme dans d'autres vidéos les Cham الجزائري نضج بزاف الحمد لله يا ربي وفاق لهم فاق le régime هذا ou le système هذايا وفاق même les ex-talfis ou les anciens des partis islamistes اللي يحبوا ils reprennent la main فاق لهم الشعب. Donc غير ما كان له تدخلوا المنطقه رانا غلقنا الباب وغلقنا لي فونيتر. Donc الشعب الجزائري فاق لكم ونضج كامل النضوج الحمد لله. يعني رانا بكل فخر on dit qu'on est algérien. Il y a des étrangers partout sur le monde راهم يضربوا بينا المثل. كان الشعب الجزائري ils nous prenaient كما قلت لكم واحد المره ils nous prenaient pour des barbares, des anarchistes, des fauteurs de troubles. On a prouvé le contraire. ورينا لهم باللي نتوما لي باربار وتعلمنا هذاك الانارشي هذيك تعلمناها من عندكم. ماشي نتوما اللي ماشي حنا اللي خلقناها. الشيء هذايا هذا الشيء هذايا لو بو دو فان تشيبا تعلمناه من فرنسا و لي مانيفيستاسيون نون باسيفيست تعلمناها من فرنسا. ماشي حنا اللي خلقناها. حنا شعب ما خلقش هذا الشيء هذايا. اون ان بوبل باسيفيست. فو با تخلطوا فينا برك. هذا ما كان. كاين ان ديرني بوين حبيت نهضر عليه où il y a un abonné qui fait l'étranger venu d'ailleurs parce que c'est le pseudonyme l'étranger venu d'ailleurs قال لي بلي il y a des organisations كاين بزاف ناس هضروا عليهم رافع 156 artisan مالي كاين بزاف ناس هضروا على هذا الاخر beaucoup énormément de gens. Il y a même des Égyptiens des Tunisiens dans des vidéos على هذا السوجي. L'organisation Haute-Port وما يشبه l'organisation serbe Haute-Port يعني اللي عندها le point de chute تاعها en Serbie mais en réalité c'est une organisation
اللي مفينونسيها ان ملياردير امريكان فيلانثروب ومعاه جماعه لي زونسيان تاع لا سي منا. دونك يا خويا هاد لي زورغانيزاسيون على حسابي سي ما فيرسيون سا سوا اوت بور ولا اوتر كاع هاد لي بتيت زورغانيزاسيون ساتيليت اللي خدمتهم السي. قلت لك واحد النهار قلت لك باللي حنايا مالوغوزمون كوم تو لي بيي تاع الموند رانا مخترقين. C'est-à-dire on est infiltré depuis très très longtemps. Très très longtemps. نعطيك exemple, نعطيك juste un exemple je تفهمني. Le Rotary Club. Le Rotary Club existait au Djazair depuis des décennies ou agréé par l'État algérien. Le Rotary Club, faites quelques recherches sur internet, c'est une organisation de francs-maçons. Parmi les trois créateurs de l'organisation, il y a un Sahyouni avéré, participé financièrement à Israël. Je crois, un mormon ou c'est une organisation américaine à la base. Le Rotary Club, depuis des décennies, si ce n'est infiltrer les cercles d'influence, ou infiltrer les étudiants, infiltrer toutes les classes politiques, ou les classes qui participent à l'économie algérienne, ou personnellement, des personnalités algériennes de très haut rang, qui faisaient partie du Rotary Club, une organisation sioniste معروفة عالميا. C'est-à-dire قبل أوتبور هذه كاع في الثمانينات السبعينات كان existait le Rotary Club. Où jusqu'au dernier temps, il y a 2-3 ans, il organisait des meetings ou des réunions, Florassi, Elton, Sheraton. Le plus normal du monde, même l'État algérien l'a beloubé. Où je crois qu'il fait هذايا fait des patrons étrangers à chef Djazair, fait des consuls, des ambassadeurs, des vice-ambassadeurs, ou énormément d'Algériens, patrons, des étudiants, même des étudiants algériens, خديتك l'exemple تاع الروتاري pour te dire il n'y a pas que Haute-Port en Algérie, il y a même une organisation اللي الحكومة على بالها بها. هذا الروتاري هذا على حسابكم شنو يدير في الجزائر depuis des décennies. Si ce n'est se mettre dans la poche, il y a des gens influents في بلادنا. Pour te faire le rapprochement plus tard avec Haute-Port ou les autres. Il y a des زمان ويخدم déjà عنده 30 ans قبل la révolution تاع la Serbie, la dissolution تاع la Serbie قبل 91. Déjà ça fait déjà des décennies. Je vous invite à regarder sur internet, تشوفوا واش يديروا هادو soi-disant ils se cachent derrière l'humanitaire ou le business, mais c'est le même plan in fine, c'est-à-dire des organisations ONG ou des organisations non humanitaires ou les organisations de philanthropes, de milliardaires philanthropes américains, من بكري يسيو يخترقوا البلدان, يسيو يدخلوا dans toutes les fondations, داخلين chez le patronat en Algérie, داخلين عند les hommes politiques, وما يخفاش عليكم il y a des hommes politiques algériens où ils sont francs-maçons, ما نعطيكمش الاسماء pour l'instant, mais un parmi eux les معروف où il n'y a pas eu de démenti, Bouteflika c'est un franc-maçon. Le Hassan II par exemple, un franc-maçon. L'ancien président tunisien c'était un franc-maçon. Le président Idriss Déby ou le président du Sénégal c'était un franc-maçon. Les 14 anciennes colonies algériennes, la majorité des algériennes, africaines ou à travers le monde, les anciens présidents, les responsables, c'est des francs-maçons معروفين. هادو كيفاش كانوا هادو كانوا ناس c'était des francophones, مثلا des francophones ou des anciens algériens pour gagner de l'influence ou pour remplir un carnet d'adresses ou faire partie d'une organisation intégrée, c'est-à-dire une intégration entre eux. الناس كانت تدخل في la franc-maçonnerie pour gagner des galons, pour être au courant de ce qui se passe, pour gagner la satisfaction تاع ناس جايبه يدهم à travers le monde et tout. كانوا الناس يسينيو على الفرنماسون ويدخلوا في هذه المنظمه. Le Rotary Club c'est une filiale de la franc-maçonnerie في الجزائر depuis 40 سنه. Depuis 40 سنه وعلنيه ils organisent des réunions كانوا في لوراسي روحوا شوفوا في internet
مانيش نكذب عليكم في لوغا سي نورمال تخلص 5000 يورو تدخل وتقصر معاهم تشرب معاهم ان فيغ تقصر وتتبادل معاهم لي كارت بروفيسيونيل وتولي تدخل في الاجتماعات في فيلات في حضره والبيار ومنا يعني عادي على حسابكم واش يديروا في الجزائر سي سني جوي بالانفلونس تاعهم في لا بوليتيك الجيريان ولا لي فينونس الجيريان. دونك الناس اللي راهم يقول لك بلي اوت بور يعني سي فريمون لو دونجي لو بلوز ايمينون نو يا ديفيرونت او ان جي في الجزائر تابعين لوني ولا ما تابعينش لوني مخترقين الجزائر عندهم دي سياج سوسيال و دي زاغريمون في الجزائر كروس كيفاش يعيطوا لها لا كروا روج اون الجيري اورغانيزاسيون هومانيتير على حسابكم واش دير ميدسان سون فرونتيير ما استعملتهاش لا سي باش دخلت كالكو بيي دو غولف العراق ومنها هذا معروف هذا الشيء هذايا مالوزمون رانا مخترقين من زمان ماشي من درك الناس فاقت انا جي لامبرسيون من 2011 ولا 2010 وطلع رانا من زمان مخترقين. ولكن لا دون وشنو هي لا دون الكبيره اللي تبدلت؟ لا دون الكبيره اللي تبدلت الحمد لله كاين انترنت والشعب الجزائري واعي وفايق وكبير وناضج في عقله يعني ما نقدروش نبلعطوا الشعب اوني بلو دوب سي فيني اوني بلو دوب سي فيني. انا دون مون كوان تري لوان مون بيي على بالي بهذا الشيء دوك تحكموا ان اتيديون الجيريان طاري وعنده انترنت عنده سمارت فون ومبرونشي في انترنت ومبرونشي كتابات واسمو تجي تحكي له على لا فورماسيون ولا لونتير يقول لك ايفيكتيفمون من يعطيك الاسماوات وليدات الخلع. انا قصرت مع دي جون جاو من البلاد فريشمون والله العظيم غير ils sont au courant de ces choses là مليون مره خير مني. دونك لا الشعب الجزائري الشعب الجزائري il n'est plus dupe اوت بور ولا ماشي اوت بور يديروا هذاك لو بوان اون افون كالكو فوتو هادو بالك سي كالكو حاشاكم حمير يعني دي زينيار ils ont récupéré هذاك الاعلام قال لك زعما يسيمبوليز لي برانتون عرب و كالكو ريفولوسيون مي او فون انايا جو سوي كونفانكو تحكم الجيريان تقول له انا جو سوي سيرب ولا جو سوي كروات ولا جو سوي نورفيجيان ولا هندي راني جاي عندك نروح ندخل معنا في واحد المنظمه باش نخلطوها في بلادك والله ما يتبعك حتى واحد. Tu vas trouver بالك une dizaine de حمار حاشاكم qui sont يعني qui cherchent l'argent ولا autre chose بصح تحكم شاب جزائري ولا étudiant algérien ولا un père de famille algérien تقول له فوالا روح تكومبلوتي كونت بلادك faut te lever très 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 tôt extrêmement tôt يعني فريمون انا ما نامنش بها انا هذه. فرنسا ما غدرتش الناس وما شراتش الناس بالدراهم. فرنسا مور مناضل الثوره ولا حلت لي ديسبونسير ولا تسربي في الدراهم دوني لي بون والماكله الناس باش الناس ديتورنيو مع الثوره والله ما داروا والله ما والله العظيم ما راحوا لفرنسا. الشعب كاع ناض الشعب كاع ناض عطات لهم قالت لهم نعطيكم لا بلان سيتويانتي نرد لكم الاراضي منا والله ما ناض الشعب قال لك نو تروحوا. دونك ا مون افي فو سو ميفي من هاد لي بيتيت اورغانيزاسيون faut faire très attention à la symbolique. بصح خويا رافع ولا عتيزو مالك ولا vous inquiétez pas الشعب الجزائري راهو نضج وفقنا لهم وكاين انترنت ماتنون كاين انترنت كاين كتابات لي بيبليوتيك on a accès à tout c'est-à-dire زمان باش تعمر القرع par rapport à une organisation quelconque ça te prenait beaucoup de temps. لازم لك المراجع وتجري وتحوس. Maintenant tu prends on te dit le nom de l'organisation tu prends ton smartphone tu tapes dessus يخرج لك كلش باين الصح والكذب وانتيا tu tries là-dedans. donc خويا كيما يقول لك خويا l'abonné l'étranger venu d'ailleurs effectivement je te confirme faut être méfiant بصح pour convaincre 47 millions d'Algériens intérieurs et extérieurs باش يكونترو كومبلوتو كونتر بلادهم قلت لك والله العظيم سي اون تاش اردو خويا سي تري تري ديفيسيل سي تري تري ديفيسيل. حنا موالفين كيما يقول لك نبات الشلوه طعام العكاس. الجزائري تجي عنده جوست تو برومي اللي عنده ابار كالكوزان قلت لك يا دي كاين خداعين بارتو سا توجور اكزيستي وسا اكسي دون تو لي بيي وفي بلادنا اوسي مالوزمون بصح يسون سي مارجينال سي ان نومبر تري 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 ريدوي. تحكم واحد من الحراك هذا ان جون ايتيديون يقرا في لافاك سونترال تقول له هاك تعطي له لا كارت تقول له روح معنا عندنا اجتماع مع ان ايجيبسيان ولا باسكو ما كيفاش يدخل لك بواحد عربي معرب ولا يهضر لا لونغ تاعك دونك يدخلك يقول لك رواح منا ولازمها كيفاش تخدموها والكتابات والمراجع. خويا tu prêches un convaincu. انا الجيري والله ما يتبعك والله لا ماس ما تتبعكش
والله ما تبعك لا ماس. هذه جو سوي بيرسوادي يعني لا فيجيلونس دو ميز. نعسوا روحنا بارابور ا سكي سباس. كما قلت لكم سي لو طون كي بروفرا الكونترير ولا يعني كي كونفيرمورا مي دير. بصح هذه اوت بور والجماعه هذه ما تخافش خويا نضمن لك. ما هذه سيتادير كيفاش يقولوا ان مومون دوني الجماعه قال لك الايادي الخارجيه. Effectivement, ça existe. Comme Hatchi, il existe. Je suis persuadé que quand il y a un autre port, des Algériens de forme à l'étranger ou des pays arabes. Parce qu'on me dit que les Européens ils entrent. تفيق باللي راح يحب يردك عامل يعني يحب يردك كولابوراتور تاع هذا نو. يجيب لك واحد خوك من عندك دو ما وما يجي يعطيك كتابات يعطيك مراجع يقول لك قراو نديروا كيما سوليدارنوس ونديروا ما كاش منها كاع. l'Algérien ماهوش غافل. il va t'écouter 5 minutes يخمم منا بعد يقول لك سي بيزار ولا هذايا يعني ما on n'est pas capable حنايا ننظموا حراك on n'est pas capable de se révolter. c'est-à-dire رانا نستحمروا في روحنا quelque part. يعني هاد الناس qui font une fixation sur ces organisations هادو راهم يستحمروا في روحهم. c'est-à-dire الشعب الجزائري سي ان بيبي تي اوبليجي تشدو من يدو وديرو في الدوح وتديها تيا هاك وليدي كل بيبغون. نو الشعب الجزائري ماهوش بغل. سي فيني سي فيني خلاص سي فيني. بالك لا جينيراسيون تاعنا حنايا اللي رانا رايحين الخمسينات بالك كنا طنوها سي فيني. دونك هذه نقدر نقولها لك يعني وتشوف ان شاء الله بلي الشعب فات. دونك جيسبر كو لا ريبونس تا ساتيسفيت يعني عجبتك لا ريبونس. effectivement نعاود pour la dernière fois ça existe. méfiez-vous عسوا روحكم ما تسمعوش الناس واحد اخرين ولا دي جون يعني كي سون اكستريمون اورغانيزي ولا كي se réunissent dans des petits appartements ولا هكذا. عسوا روحكم ما تتبعوش هذا الغش. c'est-à-dire faites des trucs de masse. c'est-à-dire جماعه les étudiants 100 200 منا ديروا بيناتكم organisez-vous. بصح غير يعرضك يقول لك روح منا روح معايا dans un appartement ولا تلاقاو العشيه منا dans un petit lieu هكذا discret. هذه يقدر يكون فيها اللوش يقدر يكون فيها مؤامره ولا كومبلو هكذايا. بصح طونك سي دي زورغانيزاسيون ايتوديونت كبار ومنا والناس تهضر علانيه. لي زيتوديون الناس راهي قاريه الناس راهي ماهيش بالك تلقى زوج ثلاثه يتبعوك بصح 2000 ديريير يفيقوا لك. دونك فوالا جيسبر كو ما ريبونس عجبتك. on reste sur le fil de l'actu. on reste sur le fil de l'actualité ونتبعوا القايد واش راح ياخذ كوم ديسيزيون يعني ريال. باسكو بور لانستون رانا في الهضره انا كيما يقول لك الانسان مامون دوني لازم ماهوش انبياء هذوما ماهوش جايبين دي ميراكل. c'est-à-dire لازم نشوفوا لي زاكت. donc لازم لي زاكت اخوتي. on reste sur le fil de l'actu. و je vous dis à très bientôt inchallah. والسلام عليكم.